মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে grand. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, Education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. Icaria, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kokni sal sarigo Amtali thanani police checking khlai tongmani jorao TR03L1538 marini khungsa Bolero pickup malkhungo naitugwi mankha 25 carton bijra baji. Hatio aboni hatidor lakh kaini kaitham hai wngkhano hwnwi sakha Amtali thanani Sub Inspector Obirop Das. Haino hai khungsa bike malkhung tei khungsa Bolero malkhung nahar lalai thutai laimani bai thwimarajak khoroknwi borok, mung Manik Das tei Somir Das, patimung Kakrabon amchaio. Paithago sago dukhu manai khoroknwi borokno twlangjakha Gumoti Hangkhor sakham nogo. Haino hai chwngpherangni samung khlainani thangwi chwngpherang kusupjagwi thwimrajak TNGCL 1912 helpline ni khoroksa lebar, mung Gorop Pal, patimung GB Bazar amchaio. Paithago bono tubujakha Rajakhor Agulini GB sakham nogo. Haino hai chasal horo phalnokni doga tala swbai 50,000 rangmarini manwi khwnwi khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Chesuri Mai Lahar Kotor amchaio. Haino hai khungsa bike malkhung thutai rwphaima bai thwikha khoroksa chakra, mung Avinash Das, umor 26, patimung Photigrai Tegri amchaio. Koktisalo Bonomalipur 9 nong ward ni saktharmung bai Indian Army tei hakotorni montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham yapharwi Tiranga rally khlaijakha. Manjakha MP Rajiv Bhattacharya no khobwi BJP mondolni tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisal sarigo Amtoli thanani police checking khlai tongmani jorao TR03L1538 marini khungsa Bolero pickup malkhungo naitugwi mankha 25 carton bijra baji. Hatio aboni hatidor lakh kaini kaitham hai wngkhano hwnwi sakha Amtoli thanani Sub Inspector Abhirup Das. Paithago a malkhungni driver no arrest khlaikha Amtoli thanani police. Patimungno twi Amtoli thanani Sub Inspector Abhirup Das sakha, salbrumni hai kheno Amtoli bypass ni naka point o checking khlai tongmani jorao nugwi mankha TR03L1538 marini khungsa Bolero pickup malkhung phaiwi tongmani. Aboni yagulono a malkhungno bathakrwi checking khlaimani jorao mankha 25 carton bijra baji. Aboni yagulo malkhungni driver no kok songpringmani yagulo mungsa saimanya wngwi paithago a malkhungno twlangjakha Amtoli thanao. Abo hai kheno malkhungni driver no arrest khlaikha Amtoli thanani police. Bini mung Josim Mia hwnwi sakha police. Manjakmani bijra bajini hatio hatidor 2-3 lakh hai wngkhano hwnwi sakha Amtoli thanani Sub Inspector Abhirup Das. আজ 18/5/2025 ইংরেজি বিকাল আনুমানিক 3:30টার সময় আমরা যখন আমতলী থানার পিছে নাকা চেকিং করছিলাম, তখন একটি গাড়িকে সন্দেহমূলক আমরা আটকাই এবং তাতে চেক করতে গেলে আমরা তাতে পাই 25 কার্টুন, যেটা লোকালি বলা হয় 28 বম। তারপর আমরা ড্রাইভার যিনি ছিলেন, ওনাকে জিজ্ঞেস করলে উনি কিছুই ডকুমেন্ট দিতে পারেননি আমাদের। সেই মোতাবেক আমরা সেগুলো সিজ করি এবং আমতলী থানায় সেগুলোকে নিয়ে আসি। বাজার মূল্য কত হবে আনুমানিক? বাজার মূল্য আনুমানিক 2 থেকে 3 লাখ। কাউকে আটক করেছেন এমনিতে? ড্রাইভারকে আটক করেছি, কিন্তু সেটা অ্যারেস্ট করছি না আমরা। মানে কার এই বাজিগুলো, মানে কোনো জানা গেছে কি নাম মালিকের? না, এখন পর্যন্ত সেটা প্রডিউস হয়নি। আচ্ছা, কি, প্রাথমিক তদন্তে কি জানা গেছে, বাজিগুলি কোথায় নিয়ে যাওয়ার কথা? সেগুলো তদন্তে আসবে, এখনো তো জানা যাচ্ছে না কোথায় যাচ্ছে। কোনো সঠিক প্রুফ না থাকায় সেগুলো আটক করেছি, সিজ করেছি। যিনি গাড়ির চালক, ওনার নামটা? ওনার নাম হচ্ছে জসিম মিয়া। বাড়ি? ওনার বাড়ি হচ্ছে বিশালগড়। Abo hai kheno patimungo romjaknai malkhungni driver no kok songpringmani yagulono sawi manai a bijra bajirok boroni tubujakha tei biyango twlangjaknai hwnwi. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwibo chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. Abo hai kheno phainai salobo saktarwi cherwi naikoljaknai hwnwi sakha Amtoli thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khungsa bike malkhung tei khungsa Bolero malkhung nahar lalai thutai laimani bai thwimrajak khoroknwi borok, mung Manik Das tei Somir Das, patimung Kakrabon amchaio. Paithago sago dukhu manai khoroknwi borokno twlangjakha Umoti Hangkor sakham nogo. Koktisalo uanamasingcha khe haino hai khungsa bike malkhung tei khungsa Bolero malkhung nahar lalai thutai laimani bai thwimrajak khoroknwi borok, mung Manik Das tei Somir Das, patimung Kakrabon amchaio. Abo hai patimungno nukha hinkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manairokno twlangjakha Umoti Hangkor sakham nogo. Fire brigade নিয়ে এসছে কাকরাবন বাজার থেকে দুজন পেশেন্ট, দুজনই গুরুতরভাবে আহত হয়েছে, মাথায় চোট পেয়েছে আর অন্যান্য জায়গাতেও চোট পেয়েছে। আমরা দেখছি এবং ওদের ট্রিটমেন্টের ব্যবস্থা করছি। এটা কি কোনো গাড়ি দুর্ঘটনা নাকি? হ্যাঁ, গাড়ির দুর্ঘটনা বলেছে আর কি ফায়ার সার্ভিসে। কোন জায়গাতে হয়েছিল আপনার? কাকরাবনে। তাদের নাম কি জানা গেছে? তাদের নাম হচ্ছে একজনের মানিক দাস, আরেকজনের সমীর দাস। এখন কি গোমতী জেলা হাসপাতালে আছে? গোমতী জেলা হাসপাতালে আছে চিকিৎসাধীন। কল পাইছি কাকরাবন আমরা ফায়ার সার্ভিস থেকে যে কাকরাবন বাজারে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তা আমরা যথারীতি আমরা নির্দিষ্ট জায়গাতে এলাম। আসার পরে আমরা দেখলাম যে দুটো লোক, মানে, বাইক নিয়ে, বাইকে আর বোলেরো, বোলেরোটা আমরা, কারণ সিরিয়াস তারা, তাদের অনেক, আমরা যদি এটি কালেকশন করতাম তাহলে তারা বাঁচানোটা খুব কষ্ট হইল। তা আমরা যথারীতি আমরা রুগীটা লইয়া আসি, তেভান্না হসপিটালে আসছি। তো এই ওখানে আমরা যে রিপোর্ট পাইছি আমরা, যে তারা বাইকে আসছিল আর একটা বোলেরো গাড়ি তাদের বাড়ি দিয়েছে। তার নাম জানা গেছে? নাম, একজনের নাম হইছে আপনার মানিক দাস, আর আরেকজনের হইছে সমীর দাস। এটি কাকরাবনের? কাকরাবন, তারা তো কোনখানে জানি এটা কইছে? দরগার কাছে, গঙ্গাছড়া না? দরগা বাজার এটা। মানে প্রাথমিক যে আমরা রিপোর্ট পাইছি যে তাদের বাড়ি দরগা বাজার। রিপোর্টটা রং হইতে পারে। রং মানে সঠিক না, তো আমরা যতটুকু মানে খবর পাইছি যে তাদের দরগা বাজারে বাড়ি। A patimungo khoroknwini bokhorogo sago dukhu mankha hwnwi sawi mankha. Abo hai khe salbrum lahar patimung patiwi langma ario hai khe ba sago dukhu mano. Abo hai kheno hasteni police tei traffic police ni bisingo talbidal saktharmung naharjagwi tongo, phiya ba lahar patimungni salsa phano yak kakliya hasteni lukurok. A patimungno nugwi hasteni lukurok tabuk sumung tisawi tongo. Salbrumno lahar patiwi langma arimani eba sago dukhu manmani tamoni bagwi salsa phano thakliya hwnwi. A salni abo hai kirimasingsa patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phla kha phla. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Haino hai chwngphrangni samung khlainani thangwi chwngphrang kusupjagwi thwimrajak TNGCL 1912 helpline ni khoroksa lebar mung Gaurav Pal, patimung GB Bazar amchaio. Paithago bono tubujakha Rajakhor Agulini GB sakham nogo. Patimungno twi 1912 marini khoroksa lebar sawi khwnarokha line rok off khlaiwi samung khlaiwi tongmani hwnwi. Abo hai khe samung khlai tongmani jorao achomsa chwngphrang nangmani Gaurav Pal. A patimungono thwimrajak a lebar. Aboni yagulo bono logi logi no tubujakha Rajakhor Agulini GB sakham nogo. Patimungno twiwi teibo saka tei kubun thaini line rok rwnani thangwi se abo hai patimung pati khna hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha chwngphrang bedekni samung khlainairok. যাওয়ার পরে লাইন অফ করে কাজ করতে গেছিল, তো হ্যাঁ, ও চেক করছে লাইন নাই, হঠাৎ করে মনে line back করছে, ব্যাক করে এত দূরে ছিল, এই দরের ভিত্তি হঠাৎ করে আটকে গেছে। কোন জায়গাতে উনি কাজ করতে আসেন? জিবি বাজারে। আচ্ছা, কি আপনারা এটা কোন ইয়েতে, মানে লাইনটা যে অফ করে বা অন করে কোন জায়গাতে, মানে কন্ট্রোলিং কোন জায়গাতে করা হয়? এটা ওই ভেতরে ব্লাড ব্যাংকের পেছনে। আচ্ছা, তো এই জায়গাতে কি অফ করা হয়েছিল? হ্যাঁ, অফ করা আছে, লোক আছে এই জায়গায়। তারপর এই দুর্ঘটনা কি কারণে? মানে হতে পারে লাইন ব্যাক করছে, কোনো ইনভার্টার বা যে কোনো কিছুতে ব্যাক হয়েছে। এখন অবস্থা কিরকম? এখন অবস্থা ওখানে ক্রিটিক্যালি আছে এখন। ডাক্তারবাবুরা কি কইছে? এটা ঠিক আমি সত্যি কইতে পারতাম না, কারণ আমি ভেতরে অনেক গেছি। নাম কি ওনার? গৌরব পাল। বয়সটা কত হইব? 24। বাড়ি কোন জায়গায়? মধ্যপ্রতাপগড়। উনি মানে 1912-তে কর্মরত? হ্যাঁ। কতদিন যাবত? প্রায় 5 বছর পরে। এখন কি বিদ্যুৎ নিগমের কোনো আধিকারিকরা আইছে ঘটনাস্থলে? হ্যাঁ, আইছে। আমি হসপিটাল থেকে বাড়ি যেতেছি। বাড়ি যাওয়ার পথে আমি অটো উঠছি, উঠছি পরে দেখছি এরা এই কারেন্টের খুঁটির ভিতরে উঠছে। ঠিক আছে, কারেন্টের খুঁটি তো হঠাৎ দিয়ে কারেন্টের খুঁটিটা মানে বাঁশটা তখন ভাবে লাড়া দিচ্ছে, লাড়া দিতে বলতে হ্যাঁ ডাকতেছে। এই আর কোনো কথাবার্তা কোনো কারেন্টের খুঁটি ঝুলে লাগিছে। দুই তিনটা বাড়ি দেওয়ার পরে পড়ছে না, এরপরে 2-3 মিনিট পরে পড়ছে। ওরা ডাকতেছে না, এভাবে পড়ছে। উনি কি লাইনের কোনো কাজ করতে আসছে? কোন জায়গাতে? এখন অবস্থা কিরকম? Yang tei khaksa phaising a sago dukhu manai lebar ni condition belai kheno critical hinwi saka bobai baksa samung khlainairok. Asolo abo hai patimungno nugwi bobai baksa samung khlainairokni bisingo nuksakha phla kha phla. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai chasal horo phalnokni doga tala swbai 50,000 rangmarini manwi khwnwi khogwi tlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Chesurimai Lahar Kotor amchaio. Koktisalo abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Hasteo naimwthang bodolrokni kwrak naikolmung tongmani yagulo phano salbrumno phalnokni simi chengwi joto thaini manwi khwnwi khogwi tongo sikokrokni bodol. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, phalnokni nokphang Gautam Bhowmik salbrumni haikheno phalnok tala rwui chasal horo nogo thangmani koktwma. Koktisal phungo phalnogo phai nugwi mankha phalnokni doga tala swbaijak. Abo haikheno phalnok bisingo tongmani kwbangma rangmarini bebak manwi khwnwi twlangjak hwnwi. Abo hai patimungno nukha hinkheno koktwma rohorjakha Bisramganj thanani police no. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. আরে, সকালে রাস্তা যাইছে, আর দেখে দোকানে, দোকান খুলে দেখে কোনো মাল টাল নাই। কাস্টমার এসে দোকান তো মাল নেবো, আয়া দেখে দোকানে কোনো মাল নাই। কি হইছে, কি হইছে, সবাই আইছি, আইসে দেখি দোকানের ঠান্ডা, এরপরে দামি দামি চকলেট, ফ্রিজ আছিল একটা, ফ্রিজটাও নিছে গা। তারপরে এই সব কিছু লয়ে গেছে গা। হ্যাঁ, তালা ভেঙে লয়ে গেছে গা। চেয়েছিলাম ভাই, এই জাতীয় সড়কে ভাই। আমার বড় ভাই, আমার নাম সত্যম ভৌমিক। তো কাল রাতে ধরেন 9টার দিকে আমি দোকানটা বন্ধ করে বাড়ি গেছি। সকালবেলা আইসি, আই দেখি দোকানে চুরি হয়েছে। তার মধ্যে ফ্রিজ নাই, ক্যাডবেরি মালডি নাই, ঠান্ডা সব নিয়ে গেছে। দামি দামি মাল যা আছে সব চোরেরা নিয়ে গেছে। ফ্রিজটা 225 লিটার ওয়ার্লপুল, মানে বাজার মূল্য প্রায় 22-23 হাজার টাকা। টোটাল সব মিলিয়া তো 50-55 হাজার টাকার মাল নিছে। ওই তো 2.5 মাস হইব। এটা টেস্টি মাইল একদম জাতীয় সড়কের পাশে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, একদম টোটাল দোকানটার উপর এখন নির্ভর। আমার নাম গৌতম ভৌমিক। পুলিশ আইসে, তদন্ত করতেছে। Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. Asole abo haikhe salbrumno manwi khokjakmanino nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Patimungno twiwi tabuk nasingjak a sikokrokno romwi de mano manya abo jorano kok sanai hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khungsa bike malkhung thutai rwphaima bai thwikha khoroksa chakra, mung Abinash Das, umor 26, patimung Photigrai Tegri amchaio. Patimungni yagulo paithago amang kwthwi tei bike malkhung sonaino twlangjakha sakham nogo. Patimungno twi saimankha koktisalo Photigraini Tegri amchaio khoroksa chakra lama cross khlai tongmani jorao khungsa bike malkhung thutai rwphaimani koktwma. Mung Abinash Das, umor 26. Abo hai patimungno nukha hinkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaio thangwi soikha fire service. Aboni yagulo sakham nogo twlangwi thangkha, hwnkheno sakham nokni sak nainairok a chakrano thwikha hwnwi sakha. আনুমানিক 5টা নাগাদ তেগুরি এলাকাতে একজন লোক রাস্তা পার হচ্ছিলেন, ওনার নাম অবিনাশ দাস, বয়স 56 ইয়ার্স। ওনাকে একটা বাইক ধাক্কা দিয়ে রাস্তার মধ্যে ফেলে দিয়েছে। তারপর fire service team ওরা এনে, আমি ফটিকরায় হাসপাতালে ডিউটি ছিলাম, অন ডিউটি, তখন ওনাকে নিয়ে আসে ফায়ার সার্ভিসের টিম। আসার পরে আমি ওনাকে পরীক্ষা নিরীক্ষা করি, করার পরে দেখি ওনার মাথায় গুরুতর আহত হয়েছেন, উনি মাথায় আঘাত পেয়েছেন এবং ওনাকে এক পরীক্ষা করার পর মৃত বলে ঘোষণা করি। তো উনি আসার আগেই, আমাদের হাসপাতালে আসার আগেই উনি অন স্পটেই মারা গিয়েছিলেন। আর ওনাকে বাইক যে চালাচ্ছিল, দুজন বাইক আরোহী যারা ছিল সঙ্গে, একজন আর একজন যে বাইক চালাচ্ছিল, ওরা অল্প বিস্তর আহত হয়েছে। ওদের প্রাথমিক চিকিৎসা করি আমি আমাদের হাসপাতালে, করার পরে পুলিশের কাছে আমরা হ্যান্ড ওভার করে দিই। Yang tei khaksa phasing patimungo a bike malkhung sonaibo sago dukhu manmani koktwma, paithago bonobo sakham nogo twlangjakmani koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankheno sakham nogo thangwi soikha police. A salni patimungno nugwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Bonomalipur 9 nong ward ni saktharmung bai Indian Army tei hakotorni montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham yapharwi Tiranga rally khlaijakha. Manjakha MP Rajiv Bhattacharya no khobwi BJP mondolni tei kubun adongrok. Narendra मोदी आगे बढ़ो। देश तुम्हारा साथ है। नरेंद्र मोदी आगे बढ़ो। देश तुम्हारा साथ है। नरेंद्र मोदी आगे बढ़ो। देश तुम्हारा साथ है। नरेंद्र मोदी आगे बढ़ो। देश तुम्हारा साथ है। भारतीय सेना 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 आगे बढ़ो। देश तुम्हारा साथ है। नौसेना आगे बढ़ो। देश तुम्हारा साथ है। नौसेना आगे बढ़ो। देश तुम्हारा साथ है। বিমান বাহিনী আগে বাড়ো। দেশ তোমারা সাথ হ্যায়। বিমান বাহিনী আগে বাড়ো। দেশ তোমারা সাথ হ্যায়। নরেন্দ্র মোদী আগে বাড়ো। দেশ তোমারা সাথ হ্যায়। নরেন্দ্র মোদী আগে বাড়ো। দেশ তোমারা সাথ হ্যায়। অপারেশন সিন্দুর। জিন্দাবাদ। অপারেশন সিন্দুর। জিন্দাবাদ। অপারেশন সিন্দুর। জিন্দাবাদ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। জয় হিন্দ। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। অপারেশন সিন্দুর। জিন্দাবাদ। অপারেশন সিন্দুর। জিন্দাবাদ। অপারেশন সিন্দুর। জিন্দাবাদ। ভারতীয় সেনা আগে বাড়ো। হাম তোমারা সাথ হ্যায়। ভারতীয় সেনা আগে বাড়ো। হাম তোমারা সাথ হ্যায়। A salo Bonomalipur 9 nong ward ni saktharmung bai Indian Army tei haktorni montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham yapharwi Tiranga rally khlaijakha. A salni rally o lukurokni bangmari belai kheno mokolo kwlaikha. Abo hai kheno pandao manjakha MP Rajib Bhattacharya no khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. আমাদের কাশ্মীরে গত 22শে এপ্রিল পাক মদতপুষ্ট যারা উগ্রপন্থীরা রয়েছে, তারা আমাদের যারা ভারতীয় পর্যটক পেহেলগাঁওয়ে ঘোরার জন্য সেখানে গিয়েছিল, তাদেরকে নির্বিচারে তারা সেখানে হত্যালীলা সংঘটিত করেছে। এবং তার পরবর্তী সময়ে আমরা সবাই জানি যে আমাদের ভারতীয় সেনাবাহিনী তার মোক্ষম জবাব এই পাকিস্তানের সন্ত্রাসবাদীদের ঘাঁটি গুঁড়িয়ে দেওয়া থেকে শুরু করে পাকিস্তানকে একটা মুখ্য জবাব দিয়েছে। আমাদের সেনাবাহিনী এবং আমাদের স্থলবাহিনী, নৌবাহিনী, সেনাবাহিনীর জওয়ানরা যে বীর পরাক্রমী যেই ওনারা দেখিয়েছেন, তাতে আমরা ভারতবাসী হিসাবে আমরা গর্ববোধ করি। এবং আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে যে ভারত, বিকশিত ভারত এবং আমাদের এই যে পরাক্রমী ভারত, সেটা এই যে কুশল নেতৃত্বে সেটা করে দেখিয়েছেন, পাকিস্তানকে মুখ্য জবাব দিয়েছে। এবং আগামী দিন দেওয়ার জন্য আমরা আমাদের ভারতীয় সেনাবাহিনীদের মনোবলকে উজ্জ্বল করার জন্য এবং তাদের এই বীর চক্র সারা ভারতবর্ষে, সারা পৃথিবীতে পৌঁছে দেওয়ার জন্য আমরা তিরঙ্গা যাত্রা আমরা করছি। সারা ত্রিপুরা রাজ্যে, সারা ভারতবর্ষে আমরা এই তিরঙ্গা যাত্রা করছি। আমাদের যে ভারতের মান, শান আমাদের অক্ষুণ্ণ রাখার জন্য আমাদের সেনাবাহিনীরা আমাদের যেই কাজ করে দেখিয়েছেন, তার জন্য আমি তাদেরকে শ্রদ্ধাঞ্জলি নিবেদন করছি, তাদেরকে শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আগামী দিন সেইভাবেই আমাদের সেনাবাহিনীরা তার মোক্ষম জবাব দেওয়ার জন্য তৈরি থাকবে। Abo hai kheno a salo 6 Agartala Bidhan Sabha amchaio bo khlaijakha Tiranga rally. A salo Indranagar school ni simi chengwi Tiranga rally khlaijakha. Manjakha Montri Tinku Roy, kwcham social worker Papia Dotto, Topon Bhattacharjee, kwcham social worker Osim Bhattacharjee akosong. দেখুন, গোটা দেশের সঙ্গে আমরা ত্রিপুরায়ও বিভিন্ন এলাকায় আমরা তিরঙ্গা যাত্রা করছি। আমরা দেশের সেনারা যেভাবে পরাক্রম দেখিয়েছে এবং প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর নেতৃত্বে যেভাবে পাকিস্তানের যে অবৈধ সন্ত্রাস, তার বিরুদ্ধে যেভাবে তিনি নেতৃত্ব দিয়েছেন, আমরা প্রধানমন্ত্রীকে এবং আমাদের সেনাদেরকে শুভেচ্ছা জানিয়ে আমরা আজকের এই র‍্যালি করছি। আমরা আমাদের রাজ্যের বিভিন্ন গ্রামে এবং আমাদের বিভিন্ন মিউনিসিপ্যালিটি এরিয়াতে এই ধরনের শোভাযাত্রা করছি, তিরঙ্গা যাত্রা করছি এবং আমরা সারা দেশবাসীকে বলতে চাই, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষও, সকল স্তরের মানুষ, দলমত নির্বিশেষে সবাই আমরা সেনাদের সঙ্গে রয়েছি, আমরা নৌসেনাদের সঙ্গে রয়েছি, আমরা স্থলসেনা এবং বায়ুসেনাকে সমর্থন জানিয়ে, তাদেরকে সালাম জানিয়ে, তাদেরকে শুভেচ্ছা জানিয়ে, তাদের সঙ্গে থেকে আমরা মোদিজিকে জানান দিতে চাই যে আমরা ত্রিপুরারও প্রত্যেকটা মানুষ ওনার সঙ্গে রয়েছে এবং উনি যেভাবে পরাক্রম দেখিয়েছে আমাদের সেনাদের নেতৃত্বে, যেভাবে পাকিস্তানের উপর, সেটা আমরা ওনাদেরকে অভিনন্দন জানাই। Yang tei khaksa phasing hasteni dal bidal thai bai baksa kheno Montri Sushanta Chowdhury ni manjakmungo Rani Bazar amchaio bo khlaijakha Tiranga rally. বিমান বাহিনী আগে বাড়ো, হাম তুমহারা সাথ হ্যায়। নরেন্দ্র মোদী আগে বাড়ো, হাম তুমহারা সাথ হ্যায়। নৌসেনা আগে বাড়ো, হাম তুমহারা সাথ হ্যায়। নৌসেনা আগে বাড়ো, হাম তুমহারা সাথ হ্যায়। নৌসেনা আগে বাড়ো, হাম তুমহারা সাথ হ্যায়। বিমান বাহিনী আগে বাড়ো, হাম তুমহারা সাথ হ্যায়। নরেন্দ্র মোদী আগে বাড়ো, হাম তুমহারা সাথ হ্যায়। নরেন্দ্র মোদী আগে বাড়ো, হাম তুমহারা সাথ হ্যায়। অপারেশন। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisal sarigo Amtoli thanani police checking khlai tongmani jorao TR03L1538 marini khungsa Bolero pickup malkhungo naitugwi mankha 25 carton bijra baji. Hatio aboni hatidor lakh kaini kaitham hai wngkhano hwnwi sakha Amtoli thanani Sub Inspector Obirop Das. Haino hai khungsa bike malkhung tei khungsa Bolero malkhung nahar lalai thutai laimani bai thwimrajak khoroknwi borok, mung Manik Das tei Somir Das, patimung Kakrabon amchaio. Paithago sago dukhu manwi khoroknwi borokno twlangjakha Gumoti Hangkhor sakham nogo. Haino hai chwngpherangni samung khlainani thangwi chwngpherang kusupjagwi thwimrajak TNGCL 1912 helpline ni khoroksa labour. mung Gaurav Pal, patimung GB Bazar amchaio. Paithago bono tubujakha Rajakhor Agulini GB sakham nogo. Haino hai char sal horo phalnokni doga tala swbai 50,000 rangmarini manwi khwnwi khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Chesuri Mai Lahar Kotor amchaio. Haino hai khungsa bike malkhung thutai rwphaima bai thwikha khoroksa chakra, mung Avinash Das, umor 26, patimung Photigrai Tegri amchaio. Koktisalo Bonomalipur 9 nong ward ni saktharmung bai Indian Army tei hakotorni montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham yapharwi Tiranga rally khlaijakha. Manjakha MP Rajiv Bhattacharya no khobwi BJP mondolni tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Joyrampur amchaini khoroksa borokni nokni twini motor tei manwi khwnwi khogwi twlangwi tongmani jorao amchaini lukurok bai manjagwi butok khlaijakha khoroksa sikok. Paithago o sikokno police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Paithago amchaini lukurok a sikokno romwi bwkhnai silai rwmani logi logi butok khlaimani koktwmabo kaisa phaikha. Aboni yagulono a sikokno romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Aboni yagulo srapsani bagwi patimungno kitingwi nukjakha uphla kaphla. আচ্ছা। কোথেকে? রাজনগর স্কুল পাশে। আচ্ছা, কিভাবে ধরছেন আপনারা? CC camera. ধরছে। কতদিন ধরে এরকম করতেছে? 3 বছর ধরে এমন করে। এই এলাকাতে মানুষের বাড়ি কত চুরি টুরি করে। এই এলাকাতে কত বছর ধরে চুরি করতেছে? এই এলাকা দিয়া এই তো 3-4 বছর ধরে চুরি করতেছে। শুরু থেকে চুরি করে। এর আগে কি ধরা পড়ছে কোনো? এর আগে ধরা পড়ছে। এর আগে অনেকবার চুরি করছে। এই এলাকার নেই, এলাকার। এলাকার, এলাকার। এই এলাকার না, রামনগরের। রামনগর। এর মা তো কলকাতাতে, কলকাতায় এর মা। এটা রামনগরের, রামনগরের। রামনগরের। এই গতকালকার ভোর 4টা 20-এ আমার বাড়ির থেকে motor, gas cylinder, আনুমানিক 4000 টাকা আর অন্য অন্য জিনিস চুরি করে নিয়ে আইছে। আজকে সিসি ক্যামেরা উপলক্ষ কইরা এরে বাইর করছি, বাইর করে বাড়ি হইল জলগা বস্তি, রামনগর। ওখান থেকে বাইর করছি, হে কইল যে কালীপুর ইন্দ্রজিৎ নামে কারো কাছে বিক্রি করছে, ওই উদ্দেশ্যে এখানে আসা, এই উদ্দেশ্যে এখানে আসা। কি কি নিছে আপনার? ওই তো gas cylinder, motor, আনুমানিক 4000 টাকা, আর অন্য অন্য জিনিস। এটা কি গতকাল কি করছে? গতকাল ভোর 4টা 20-এ। আগে পুলিশে জানাইছেন না? হ্যাঁ, পুলিশে কালকে এফআইআর করে রাখছে। কোন জায়গা থেকে আটক করা হয়েছে এরে? এরা তো আপনার জয়পুর থেকে আটক করা হয়েছে, জয়পুর। এই এলাকারই লোকাল? হ্যাঁ, লোকাল। আপনার নামটা? আমার নাম সোহেল হোসেন রনি। আপনাদের এলাকাতে এরকম কয়টা বাড়িতে চুরি হয়েছে? তো প্রায়ই হয়, কিন্তু আমার বাড়িতে কালকে চুরি হয়েছে, ধরা পড়ছে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan o kaisa pandani bisingtwi Integrated Aqua Park ni holongthai kaimani panda khlaijakha. Manjakha Fisheries and Animal Husbandry Union Minister Rajiv Ranjan Singh, hasteni Fisheries Montri Sudhangshu Das, Montri Tinku Roy, MLA Jitendra Majumdar akosong. Abo hai kheno a salo Fish Festival bo khlaijakha. Aboni yagulo pandao manjaknai narwairok a Fish Festival no berai naikha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Union Minister Rajiv Ranjan Singh Tripura hasteo nangkukmani Integrated Aqua Park ni holongthai kaijakha hwnwi sakha. Haktor gwnangwi kaisisa Integrated Aqua Park tongo, aboni bisingo kaibrwi Aqua Park tongo North East o hwnwi. State है जहाँ पे फिश बहुत डिमांड में है। फिश डिमांड में भी है और फिश प्रोडक्शन को बढ़ाने का पोटेंशियल भी है त्रिपुरा में, और उसी को बढ़ाने के लिए और आगे बढ़ाने के लिए हम लोग आज integrated aqua park दे रहे हैं और उसका आज शुभारंभ कर रहे हैं। हम लोगों ने पूरे देश में 11 integrated aqua park sanction किया है, जिसमें चार नॉर्थ ईस्ट में। त्रिपुरा में है, आसाम में है, नागालैंड में है और अरुणाचल प्रदेश में। तो 11 में चार हम लोगों ने लिया है और नॉर्थ ईस्ट में फिश प्रोडक्शन को बढ़ाने का काफ़ी पोटेंशियल है, उसी पर हम लोग काम कर रहे हैं और स्टेट गवर्नमेंट भी अच्छा काम कर रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट पूरे स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलके फिश प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए और self sufficient state को बनाने के लिए जो भी हो सकता है हम लोग करेंगे। Well, today I am very happy to inform you that today, under the leadership of Honorable Union Minister, Department of Fishery and Animal Husbandry, Shri Rajiv Ranjan Singh ji, in presence of Minister of State George Kurian ji and other honorable ministers, MLAs and all the public representative officials, we are going to lay foundation stone of the integrated aqua park of BC Nagar under Unakoti district. So it is our long pending program and I am really very much excited for this program. And for that particular integrated aqua park, we are expecting that in coming days, minimum 3000 to 5000 metric ton fish will be production over there. And as you all know, fish consumption is high rate in our state. More than 98% people are fish eater. So obviously, fish demand is very high in our state. When we calculate our demand and production, we have 1,17,000 metric ton fish production in, sorry, 1,17,000 metric ton fish is required for every year for the people of Tripura, and at the same time our production is only 85,000 metric ton. So there is a 31,000 gap, 31,000 metric ton gap. So that particular gap fish we are importing from neighboring state called West Bengal, then Andhra Pradesh, somewhere from Odisha, and sometimes neighboring country from Bangladesh. So this is the very significant matter for us that now we want to increase fish production. At the same time, we want to create more employment generation. So that is why this integrated aqua park will play a vital role to meet our demand as well as to make our state self-reliant. Sir, what is the total investment in this aqua park that is? As of now, we received 42.50 crore like this. So it is first phase. We are expecting more amount will be received, and our target was 100 crore for establishing the integrated aqua park. So this scheme, it's play a huge, huge role for meet the demand of especially Unakoti as well as other part of our state. So I would like to extend my heartiest thanks and gratitude to the Honorable Union Minister for Fishery and Animal Husbandry, Shri Rajiv Ranjan Singh ji, for sanctioning such a big and significant project for the people of Tripura. Last thing is, yesterday the minister has expressed to give full support to Tripura, and on next 2 months they are visiting Tripura. How do you No doubt it is a great honor and great privilege for us. Honorable Minister has given his kind consent that he is ready to visit Tripura again for overviewing and reviewing all the possible aspects, what can be done in the future endeavors and what are the measure can be taken in the state of Tripura to meet the demand of fish, meat, egg and other, you know, important things, and milk also. So it is really a highly honor for us. So we are excited. We are eagerly waiting for him for his visit. So let us see. But I am very much hopeful that under his leadership, under his guidance, we will receive many more projects, many more. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai thanglaisuk khlainani bagwi tongmani jaijor hamya wngwi tongmani bai jwngjalo klaijak amchaini lukurok. Patimung Chorilam Rongomala Sadhupara amchaini koktwma. Abo hai kheno Tei kaisa amchaio thanglaisu khlainani bagwi lama kaham kwrwini bagwi amchaini lukurok dalbidal jwngjalo kwlaimani mangpili kasui phaikha. Patimungno twi sai mankha, kwdwkma salni simino abo hai khe jwngjalni bisingtwino o amchaini lukurok thanglaisu khlai tongo hwnwi. Phiyaba tabuk phano kuchuk ojomarokni phaisingtwi mungsabo saktharmung naharjakya. Abo hai kheno thanglaisuni jwngjalno twiwi koktwmani bisingtwi sawi khna rwkha amchaini khoroksa chakrajwk. সে এক, মানে যে জায়গা পুলটা নষ্ট হয়েছে, এই গ্রামের নাম কিতা? কি হয়েছে এটা? এটা তো গ্রামের নাম হইলে তো বনসাধু পাড়া। আর আমরা দীর্ঘদিন ওই তো অন্তত যে বন্যার সময় সেই পুলটা ভাঙি গেছে, এরপরে যে এইটা কিছু করা হয়েছে না। এটা গিয়ে আমরা তো স্কুল যাওয়ার লাগে, ধান আমন লাগে, এটা তো সব ওখানে কিছুই তো করতে পারে না। আবার আমার গ্রামে তো অনেক তো লোক আছে, হেনতে যাওয়াই না, সান্তরা আমগাঁও সব থেকে আবার কোনো সাধুপাড়া, বৃন্দাবন পাড়া সব ইদে গিয়ে যাওয়ার লাগে। এখন তো পুল কিছু ভালো হয়েছে না, একদম মানুষেরা ধাক্কা দিয়া দিয়া ইয়া নেওয়ার লাগে, বাইক নেওয়ার লাগে। তো পোলাপান স্কুল যাইতে পারছে না, হেদিকে তো ভালো ভালো স্কুল আসলো, হেদিকে ও স্কুল যাওয়াই না। রংমালা স্কুল আছে। আসছিল। তাহলে আমরা যাইতেই পারে না। অত কষ্ট হয়ে রয়েছে, গাড়ি তো ঢুকতেই পারে না। তাহলে এখন সরকার যেটা ও লক্ষ্য কাজ করছে না, শুধু ভোটের সময় তারা আয়া আয়া শুধু ভোট দিতে কইছে। ওই রাস্তা এলা কোনো তারা পছন্দ করে না। তাহলে এখন কি করা কয় বছর হয়েছে দীর্ঘদিন এটা? এটা দীর্ঘদিন অন্তত বন্যা আমলের কত হয়েছে, অন্তত 18-19 বছর হয়ে গেছে যা। এমন হয়েছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তবু এখন পর্যন্ত এই রাস্তাটা আসে না? না, আসে না। তো আমরা গ্রাম সবাই মিললে এখনো বাঁশ টাস কাইটা এখনো দিছি। এটাও তো এখন তো ভাঙি গেছে গিয়া। এখন কেউ বাঁশও দিতে চায় না, আবার কষ্ট হইতেছে। মানে গ্রামের নাম কিতা? এটা গ্রামের নাম হলো পূর্ণসাধুপাড়া। পূর্ণসাধুপাড়া। কত পরিবার থাকবে এনো? এনো তো অন্তত এই ওয়ার্ডে 4 নাম্বার, এটা ওয়ার্ড 600-700 পরিবার আছে। এমন আছে। এটা গিয়ে সব যাওয়ার লাগে। আপনার নামটা কিতা? আমার নাম হলো রূপালী দেববর্মা। Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo BJP 1 nong Simna mondolni luajimung bai khlaijakha kaisa himbotok Bharat hakotorni army tei hakotorni montri bokhorokno kha kaham yapharwi manjakha mondolni achukphang Indrajit Debbarma, Binod Debbarma, social workers Mongol Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Vande Mataram! Vande Mataram! देश तुम्हारा साथ है। देश तुम्हारा साथ है। देश तुम्हारा साथ है। देश तुम्हारा साथ। वंदे मातरम। वंदे मातरम। A salni rally Simna Ishanpur Lampra hatini simi chengwi Ponchabati hati jora himbotok khlaijakha. Laithanai talsa swkang Pakistan ni sopromungno India yakul sumani no kha phurjagwi Indian Army tei haktorni montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham yapharwi khlaijakha a salni himbotok eba Tiranga rally. Chwng chini 1 nong Simna mondolni wngwi chini laithangjak kisa sal swkang je Pakistan ni ugrobadi rok Jammu Kashmir o Pahalgam je para kaisa tongthani o aro je chini beraina thanai rok borok kaham kaham no butharmano twiwi tei chini Bharat Sarkar no, orthat Narendra Modi no o ugrobadi rok challenge khaimano rwksawi je kisu din swkang chini India government ni torof theke chwngbo challenge khainani baddo wngkha. Chini bortomani je sarkar, Bharat Sarkar baddo wngwi no Pakistan ni ugrobadi rokno dongso khainani bagwi, bongni gati no dongso khainani bagwi baddo wngwi firing khlaikha ebong a jaga chini Bharat chwng joy wngkha. Abono rwksawi tini chwng 1 nong Simnani wngwi chwng hamjagwi tei hambai yapharwi chwng tini just rally khlai tongo. O rally sara Bharat nangwi choli tongo, chini Tripura bo choli kha, chwng tini khai tongo. Aboni bagwi tabukno just surungnai. Hambai. O rally khe bojang simi bwswk jora? Oro chini mondol office ni hoite chwng yango Boiragi Maharaja thangwi haino hai kiphil phai. Tini o rally o khe sab sab phai manjak? O rally o chwng local leaders rok simi no tongo, tei alada borok no chwng tini o jaga khobor rwliya, chini local ni je leaders rok simi no tongo. Simnani simi Somirni kokthum chini khorang. Koktisalo salbrumni hai kheno juda juda thaio drain tei lahar lampra snamjagwi tongmani thai berai naikha Puro Nigomni Commissioner Shailesh Kumar Yadav. Bini logio tongkha Corporator Lata Nath, Corporator Hiralal Debnath no khobwi tei kubun officers rok. Abo hai kheno a salo koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi Puro Nigom Commissioner Shailesh Kumar Yadav sakha, agini slai tabuk kaham naikolmungni bisingtwi drain tei laharni samung khlai rwjagwi tongo hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha, juda juda thaio ageo hwnkhe drain rok kaham kwrwi tei joto nangmani jagao kwrwi kaham sepsap hwnwi. Aboni bagwi tabuk hwnkhe joto samung kaham khe naikolmungni bisingtwi samung bwtang rok khlaijagwi tongo hwnwi sakha. যেটা আপনারা দেখছেন, এখন সম্পূর্ণ আগরতলায় স্মার্ট সিটি তরফ থেকে টোটাল 23 কিলোমিটার রোডে 46 কিলোমিটার ড্রেন করা হচ্ছে, Storm water drain. আগে কোনো জায়গায় ড্রেন ছিল না, যেরকম এখানে আছে। কোনো জায়গায় কাচ্চা ড্রেন ছিল, কোনো জায়গায় ইটা ড্রেন, কোনো জায়গায় ওপেন ড্রেন, সব টেढ़া মেढ़া। তো এখন আপনারা দেখবেন তো সম্পূর্ণ শহরে কাজ চলছে, আখাউড়া রোডে চলছে, তারপরে দুর্গা চৌমুহনী থেকে শঙ্কর চৌমুহনী পর্যন্ত চলছে, দুর্গা চৌমুহনী থেকে ফায়ার ব্রিগেড চলছে, তারপরে পঞ্চবতী কালী মন্দির থেকে দুর্গা চৌমুহনী পর্যন্ত চলছে এবং লাল বাহাদুর চৌমুহনী থেকে আশ্রম চৌমুহনী পর্যন্ত চলছে, ওল্ড জেল থেকে মাঠ চৌমুহনী, আশ্রম চৌমুহনী, তারপরে পুরা হরিগঙ্গা বসাক রোড কমপ্লিটলি আমরা ভালো করে ড্রেনেজ করছি এবং ড্রেনেজ উপরে ফুটপাথ হইব, যতগুলি আপনারা পোল দেখছেন, এইসব পোল হটানো হইব, সমস্ত আন্ডারগ্রাউন্ড করা হইব। তো এই রোড যেটা এখন আমরা এসেছি, এটা হচ্ছে জিবি থেকে স্টার্ট করে রাম ঠাকুর সংঘ পর্যন্ত, মানে জিবি থেকে স্টার্ট করে অভয়নগর ব্রিজ পার করে ভগবান ঠাকুর চৌমুহনী, তারপরে গণরাজ চৌমুহনী, old motor stand হয়ে রাম ঠাকুর সংঘ পর্যন্ত মোটামুটি 4 কিলোমিটার হচ্ছে। তো এই রোডের ধরা হয়েছে কাজ, আর এখানে কখনো ড্রেন করা হয়নি, মতলব যখন থেকে আমাদের রাজ্য হয়েছে কখনো করা হয়নি, কিন্তু এবারে আমরা এই রাস্তাকে ভালো করে রাস্তা চওড়া করা হইব, মোটামুটি 4-5 মিটার আর চওড়া করা হইব, আর দোনো সাইডে ফুটপাথ করা হইব, গাছ লাগানো হইব, সমস্ত পোলগুলি নিচে করা হইব। এখানে দেখা যাচ্ছে যে আগে তো সব কাচ্চা ছিল, তো লোকের বাড়ির সামনে একটা বাড়িয়ে নিচ্ছে, জায়গা ছিল তো ওরাও কি, ওনাদেরকে আমরা বেসিক্যালি রিকোয়েস্ট করছি কি ওরা ড্রেন কাজ জন্য সহায়তা করে, সাহায্য করে, ওনার জন্য এটা হচ্ছে, ওই জন্য আজকে ভিজিট করা হয়েছে। আমার সঙ্গে এই ওয়ার্ড নম্বর 5-এর মাননীয় কর্পোরেটর আছেন লতা নাথ মহোদয়া, এবং এরপরে আমরা যাইব সোজা তো ওয়ার্ড নম্বর 11 পড়ব, ওখানের মাননীয় মেয়র পারিষদ আছেন শ্রী হীরালাল নাথ মহোদয়, প্লাস আমাদের সমস্ত আগরতলা স্মার্ট সিটির কর্মচারীরা আছে। তো এটা কাজ অনেক তেজ স্পিডে চলছে, আপনারা দেখতে পারবেন। এটা কেউ কেউ আলোচনা করে যে এটা কেন বৃষ্টির সিজনে কেন ধরা হচ্ছে। তো যত তাড়াতাড়ি সম্ভব হয়েছে, আমরা যখন কন্ট্রাক্ট অ্যাওয়ার্ড করেছি জানুয়ারি মাসে, ফেব্রুয়ারি মাসে কাজ শুরু হয়েছে সম্পূর্ণ। বৃষ্টি যখন ফুল চালু হয়, সম্পূর্ণ মানসুন আগে আগে আমরা ম্যাক্সিমাম এরিয়াতে ড্রেন আমরা করতে চাই, কেন কি এটা আগামী 2 বছর মধ্যে, মতলব জানুয়ারি থেকে ধরে 2 বছর মধ্যে সমস্ত কাজ শেষ হবে। সম্পূর্ণ শহরে যতগুলো মেন রাস্তা আছে, ওটা আপনারা দেখতে পারবেন একদম চেহারা পাল্টে যাবে। ওই জন্যে এটা আমরা তাড়াতাড়ি কাজ করছি। যখন বৃষ্টি অনেক তেজ হয়ে যাবে, তারপরে ড্রেনেজ কাজ আমরা স্টপ করবো, না হলে তো এটা চলতে থাকবে। স্যার, কিছু কিছু অভিযোগ উঠেছে যে ড্রেন যে তৈরি করা হচ্ছে, তার রাস্তা থেকে কিছুটা উচ্চতা বেশি হচ্ছে, তো রাস্তার জলগুলি কিভাবে যাবে তা নিয়ে একটা আমি বলবো, প্রত্যেক ড্রেনে at least every 7 to 10 ফুট, 7 সে 10 ফুটের ডিস্টেন্সে আমরা 6 ফুট একটা হোল ছুঁড়ছি। রাস্তা থেকে উঁচু যেটা ড্রেন যেখানে আপনারা দেখছেন, ওখানে রাস্তাটাও রেজ করা হয়েছে। ওটা এখন আপনারা দেখবেন, আমাদের যে রাস্তা আগে করা হয়েছিল এরকম আছে, কোনো জায়গায় নিচে, কোনো জায়গায় উপর। তো এটাকে যতগুলো পসিবল আমরা ফ্ল্যাট আর সোজা করতে চাই, যেরকম এয়ারপোর্ট রোড আমরা করেছি, আগে একটু টেढ़া মেढ़া ছিল, তাই কিন্তু ফ্ল্যাট এবং সোজা করার জন্য ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন এসব করা হয়েছে। শহরের মধ্যে তো ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন আমরা করবো না, কিন্তু যে জায়গা আছে ওর মধ্যেই যেখানে নিচে ঢুকে গেছে ওখানে উঁচা করবো, যেখানে উপরে চলে গেছে ওখানে নিচা করবো, অনেকগুলি জায়গায় এটা এরকম হয়ে যায়। তো ওই জন্য এরকম এখন দেখা যাচ্ছে, কিন্তু যখন আগে ড্রেন করছি আমরা, ড্রেন সঙ্গে সঙ্গে ইলেকট্রিক্যাল ট্রেঞ্চ হচ্ছে, মানে যে পাইপলাইন যেটা দেখছেন ওর ভিতরে এলটি line, ST line যাইব, ওর সঙ্গে সঙ্গে জলের পাইপলাইন, এই তিনটা একসঙ্গে আমরা করছি। কি পরে এটা রোডকে কাটতে লাগে না বারবার। তারপরে ফাইনালি রোডকে রেজ করা হইব, নিচে করা হইব, যে করে finally mastic asphalt coating করে আমরা ফাইনাল করে আপনাকে দিয়ে দেব। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একে একেবারে সহজ সাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।